Talafala malo mai o watamua mai pia ile nei tula. Wa ofo le mai tau whainga suenga whana wa o ngā lea lea inia o ngā isi visenga ai tu wahaba noa mo suenga e pe on whaanga solo ai o ngā tulanga lua. Pei tai, o whainga suenga na e o watu ai whaia o ngā whai suenga i isi a onga. Ma mōli mawina mai ai le wha awau pe on whai e komiti ma pūlenga wa onga o sa o ngā mea ai matupe e tali ai le au whai suenga ma la tō tai ave. Na fasilingia le ofisa wa o ngai le so le mafu angol fa awa wai pe on fa polonga o matua i sa o ngā mea ai whangai le au whai suenga ai o sa o ngā tupe. Pei ta il tali mai mtanga luenga wa onga o tele tausanga o fa asa na toe whaia nā mea i tua o whaia onga o lo whai suenga o lo totongi el malo e fa atino ngā luenga o lo o atua i whai suenga. Pei ta i o tua ia ele pūlenga o mtanga luenga wa onga pūlenga wa onga i tua ia lato lava komiti o wa onga. O toi la langa nei nei le mta upui pili o tamaiti a onga pe ona sa waile a onga fua o tamaiti ai totongi le malo ma ave iai tu pe pulenga onga mo mea whaalelei fua ile to otele o tamaiti tau sanga taitasi pe ta e moli mawina wale to e ta uina o se pili le tupe o lo totongi pe e tamaiti kuata taitasi ai wa ese fo il ta unga ina ia mawai pe e komiti wa onga tupe whaasili mai whana wa onga. O le whaaua wai pe ona whaasea o mātua il te tele o sa o ngā mea o whai ngā suenga e tali ai whai a onga. Le u whaapea mai le ofisa wa onga o mea nā wa lewa no whaasa e le toi whaia ai manatu ai lava o pulenga a komiti o a onga. Wa toi tu wa manual wham sinunga wha aitu malo i le tua leo leo e wha umatu i ala tō molianga whaasanga i ali e ao fiai mamatai e to asfulima o loto so asale i moa. Wa molia ia li il fa lima ma le fa le fa malosi il se li lima ma sina talwai o tua ia isa vaenga le fa nga nu il sai saina o le tamata la vo le fiu anga ma amane fa ta atia il malai le munga la a o le fa ia le fa salanga na tua ia ai le tamale lona i tu ile nu ai le fam sino fa i tu malo le va so nei o fa tu ina il fam sino le tua leo leo e wha umatua la tau wha maumaunga a le ai o le a wha awau lava le mta upuli vai asfoi mo lianga ua iai. O le li ilo ia, ia tuisa tasi pātea o sale imoa o tū lai mo i lato o tua ia. E manatu le malo fau al wha tua le atua sama o tasi po le fas e iei vaenga po o tūtino le malo e aona tue wha tūlanga mo le anga iluma e fua i matafa ioi ai o le vano no fua i o minister. O le lava o lo i se tūlanga o lo o ele o nofo le lei. Ia le whatūlanga ina o i tūtino ia o le malo. Ai mai se ia le whaanga solonga o alato pūlenga. Ia malevano nofo ai o le minista o lo o ngafa malea matanga duenga. Ia ma minista o lo o ngafa ma i matulanga o vaenga tu maoti po tato sectors. Peta ewa mai tawina fo i le malo. Le mana o mi ai ona toe tuli mata ia le taatianga o tula fono. Ina ia mai o iyo i minista ala to o onanga fai. Ele o ta oto lelei ia tulanga o tato tula fono. I le whaangai o inga o i tūtino ia o le malo. Mai o se vainga le tato malo i le pale mai. O se tasi leo vaenga o i tūtino le malo e te tau na whatatia ma ia manino ia ai maise i le whatulanga ina o minsta ma le lato fo i matafa ioi. E fionga le palemia fia me Naomi mataafa il felo ingam tu stala i le neiva yaso. O le aso tu ana inei le tau nu uma iai le tui o le pifai sai Samoa. Wa amata whatal noa ngā mtanga luenga o soifua malolo ina. Malemtanga luenga wa onga ta alunga maanga nu ulpol kalame whaanga solo. Mo le tuwinga o le pifai sa mo whanau sfulua tausanga anga e sufitu tausanga le matutua. O le whai ungo le vai o sonei. Le uafofua e taunu uma iai le unua i tui o le pifai sa wanga le leima iai le malo New Zealand. Whai loa le whatun silia wa omtanga luenga o le soifua malolo ina le usa Dr. Takena Seri wa avele talo sanga le malo Samoa ya New Zealand. Ina ia wha solo mai nei tui e tau fiai le vave au mai le taimi e tasi. O ia tui e tau na wha i leono i tū lai ta talai ma wha au ngā mai ma ale fo i lona pui puinga i le malo si wha tulanga ina o le malulu e teu maluai ia vaila au. O le fufuanga le malo e pe on wha i loa e leusa o le aalu wha tasi lava
Ia le tuinga leo le pifaisa mo whanau sulua sufitu tausanga le matutua i upolu, savai, manono, ma apolima. Ai amata wha solsolo pe o na iai ia tuinga o lo ofa ngā solo nei. Amatatu i upolu i le tu malo vai maunga muamua a o savai i le tu malo wha sale le o ngatasi. O le tāua ngā lue wha atasiai o le soifua malo loina, male mata ngā luenga wa o ngā ta alonga mga nuu ina ia mautinoa le lei whanau e tatau o na tui mai o le aono wha malo sia foi i le toea e ai o a onga i le tausanga fau. Ini si utala usavali ai nele lua vai aso talo na mai em wha mautul malangatu o tātou tangata i New Zealand. E au noa mali toi wha anofo e seo sa wha mama a venga lea wha atusa le tau wha talitali sa iai. E wha talitali awa noa mo whale wha anofo e sea i tangata malangatu i Samoa e New Zealand. Whelo inga le fiongal pāle mia fia me nao mimta afa matu stala. Na ia sa no ai wa amata avel wha mua i tangata malanga i ngā ruenga wha vaitaimi i New Zealand. Wa malanga o tātou tangata i Australia pe o na ia sa noa ai o New Zealand sa tāo fia le wa amata na malanga ato tātou tangata i au noa mal wha anofo e sea wha apena fo i tamaitia o ngalo ngaftia lava na malanga atu i New Zealand. O leisi vaenga o ngā se au ina atu i New Zealand pe o na iai pol kalame sa sawai mai o lo fa awa pe ina ia mawhai o na iai se va ai ngā New Zealand i lewa senga na ia mawhai na malanga atu i New Zealand au noa male wha anofo e sea. Ai o lo fa awa pe feuta na inga i tangata anu o New Zealand o lo oi i nei Samoa. O awa tamua na mai a pia le nei tu la manuia tuenga le nei fo iaso.